lokal. Idol Dennis, go! Kalikagom ti Mariano Marcos State University nga lako dagiti produkto da kadagiti mall iti Ilocos Norte. Indestar ni MMSU President Virgilio Julius Manzano Jr. iti naay Business Forum iti lang kalabes iti Sangwanan iti Filipino Chambers of Hawaii may iti probinsya ti Ilocos Norte agraman kadagiti LGU maniputi intero nga Region 1. Kalikagom da nga mailako iti mall dagiti produkto kastilong ganisa bamboo fiber kin awakan iti abel kin kasamitin iti suka pasyente memesyo nga ti kalidad digiti local products digiti estudyante iti Nakamot Universidad keta pang world class iti dating na ken alis sa malako gaputa adan iti naga na dagitoy nga produkto nga minaklako iti merkado. In bagapay ni Manzano nga napindas dito nga forum nga naangay sabi kastakit mai-promote dagiti produkto iti Ilocos Region isip sa bali nga pagilian kang runang iti isla iti Hawaii iti agdama ket adun dagiti gatgatang ti local products ti mamisyo nga mabandadaywen iti mismo universidad tinaimas pa aduban na dato yalong ganisa nga partwat ti mamisyo gaputa ket awan ti panait na no ket agad dito galong ganisa no pertuem ket nakanan nanam iti raman na sanaol may longganisa nga pang breakfast itang bigat. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis sa longganisa ng MMSU Batak. Ayan, Dr. VJ, baka naman.